Tala flaval fa poponga momo tala fau mai le si ufonga le la momo le nei taiao o le asolua o aperila lua felua lima. Momo atu ia tātou tala fau o le asoana na fina fai e toi sauninga o le sunga le faifi au toi ina Reverend Elder a ufanga whaafia mawala I vao. Sa ngā lulue ma le whaletua I a sina I le kālesia whaapotopotonga Kerisiano Samoa I Cannons Creek I Porirua. Na whaatumulia le malu le kālesia ona o le tootele na awa yato e moli mawina toi sauninga o le sunga le whaifi au toi ina. Ai maise la vaile pa I o le au whaingaluenga tutofia le atua. Mai whatawhaitau langa e fia whaapele mamalu I whaifi au malo lo penisione ma whaletua o le mafta nga whaifi au Samoa I Wellingtone o le maave ese o Samoa na awai. Mai maunga te tele se ia pa ia se I titi na pāti patia whaatasi le soifuanga lue le sunga. Reverend Elder a ufanga whaafia mawala I vao. O le taitai o le sauninga Reverend Vainga Auliko le toe ina whaatonu o le pulenga o le laumua Aotearoa. Lango sua ia le au whaingaluenga pa ia le atua I ona tūlanga tofi o le kālesia. I le moli mau le fionga le faltua sina whaafia na ia saunua I nisi o vaenga tau o le soifuanga o le susunga o whanga. O la le whaisamata, o le rigi, o loko maa mai ma loko o le tanga. O ai e se o kewhia, o le rigi, o le maarusia o loko ora, o ai se o te matao ai. O a whana kāna le asu whaarina ki Savelina lima, o na mātua, pia mawa le pao mai na rie, maa whenga, a ona tina pari sa kune Sāmoan, mai pari a siku, mai sa kune spai. Rona ola o ina sa maa whai maa hiki le paa o te jota, tata ese o le te, sa ngue palanga I Sāmoa. Malanga mai New Zealand I siwa ki kulima, na ngue pari o maa rafo e au pilana, na uke pale polisi pakai te ala maa ngue kasiva vantasi, pai mina tau pai kasiva vanlima. Pala mina le kālesia I Cannons Creek, I a sapitu o mati, e whai maunako pai te ala I tausanga kasiva vanlima, a lea o wana alana tai, ua tōsu ma le wala tausanga, ma aso se furu ma le pā, o le maa kanga ma le a e kālesia pele no luto. Ua toe lava o seana, o le tau lea e si ui o le wha o moe. Ai peitai, o wha ala a le anoa. O ai se tū matiti, o le tua lava na amai, o ia fo I na soe a pesi. Ia tū mau kere le tua, o na lava I inga, e lea I moa. Na whaaleo ai fo I le anganga whaafetai o le whaletua I le sunga le toi ina I la la mafutanga. Whaapei ma le mafutanga malala e kālesia whaapelepele ina. Sa lea ana ia, a ua ana ia ina o na koe. O te whakatai lea tua, o na koe la mana mea tele I loko roto. Anuia ma le manuia, mātou loko masia whana, ma whaatali ni tēne. Tātou se toi wheiro ai. O la pauko I e kālesia, o te whakatai I lea tua, o na koutou. A mea ko I nei a moa. O lori e kuaira wha te tele, I le whaia mani mo malo o sia maa alutu. E tusa mani a nofa mani a nere, ai mese o tātanga mo ia. Tau whea nei e ta maa, ma maa o tunu. Whaketai a I o le kāmuna. E ui na whai nani I kōro o le kuma. Ai ia le tua, I lona rapa. Whanamia le tua. Ma whanamina na le suata I le moa. Le whaletua I a sina I se vaenga o lana moli mau I toe sauninga o le sunga le whaifi au toe ina. Ua lango mau nei le sunga ia Reverend Elder a ufanga whaafia mawala I vao I whenua tapu I Porirua lava. I nisi o Tala,
O le manatu le to'atele o tangata pālota e te tau una nafa mamātua le tāpenanga o mea aia whānau mo le aonga e tū sai masisai lilinga o finangalo i le suasuenga mo mua le Reed Research a le leiti o New Zealand. O le unga lea sai lilinga na mawhai o na mau mai le tu whaatasinga o manatu ma finangalo na whaalia mai le vao lea so lua sefulu tasi ma le lua sefulu fitu o mati. Sa whianga i pia le polo kalame o mea aia tamaiti po o school lunches mani whaafi tauli e au fiele whaale tono ile te levanga o ni mea aia lefia aia tamaiti manisi lava o whaale tono. Mai le to aono a wheo tangata na whisili ngia ile saililinga e ono tasi tesi ma le 5% na manatu e te tau na whianga i mātua ma mea aia tamaiti mo le aonga tolu whaatesi ma le 5% e manatu e te tau ona nafa ma le malo e alatu ile polo kalame o mea aia tamaiti po o school lunches. E pito malo si le lango mai tangata pālota le national ina ia tāpena e mātua whapea fo ile act pito ia ile au lango le New Zealand First so oai ma le Labour. O le au lango le Green ma le vanga whaapawhaia Māori e pito malo si ilo lātou mana na oina ia whaatupe le malo mea aia tamaiti e le aonga a o tangata e pito maola lalo tupe maua e atangia mai e pito lango ile whaia le mātua o mea aia tamaiti a o tangata e maululunga tupe maua e fōlinga mai e manatu o le malo e te tauna whea ngai ma lea vaenga. Mo li potia le ngā whatia le pākete ono piliona Tala mo le whaangai o inga o le eletise le atunu o ona o le siitia o tau mo ua whaatangaina fo i kampani mo leina eletise e pili tangata mo le whaalelei o lātou au nanga mo le isi 5 tausanga o lo manai ua mamawhale ngā luenga mo whaala potopotonga ma kamo pani o lo sapalaia le eletise le lanlangi ona o le tūlanga mo mia vave o le whaalau te lenga ma le whaafunga o ngā luenga te tele mo le eletise e fua suinga o le nei talu fou. Ai o le taimi fo ile nei, o lo tau amatai o na whaalelea ngā luenga te tele tau eletisia ni o sila, e whai tau piliona tā lalo na whaatupenga. Ua whaatangaina le komise tuli loaina po whaatawaina ai a te tau, a tangata whaatau po le Commerce Commission, le Transpower maisi kampani o leina eletisia ni o sila, e ta sii a lato tau, ma ia le silia maleono piliona tā la, e whaalelea ia lato au nanga te tele, mai le masina o aperila ua tā ua o le awha o popo ai le tupe e le vao le 10 tāla ma le 25 tāla i le masina i le tele o pili taitasi peitai o le awha a waupeona siitia i nai tausanga o iluma ma o le awhia ngaila tunu umani siitanga e le vao le 30 ma le 25 tāla i le masina ai le iwawa ai le nao company o whaangaio ina fi eletise i e toe maua mai ala tupe whaitau piliona tā la o loo inivesi i polo keti mo malo si anga whaafowina. E to tolu fai pula lwaenga whaapwhaia Māori, sa lato whaatino ina se haka i te tono l'Parlemene le taimel whaitaunga mua o le pili le Treaty Principles Bill e le tausanga talwai, sa lato whaalia e momuso e awai le taimi whonga ina ile mata upo i le Privileges Committee a le Parlemene o na uatu ngalu i le lea mana ia ina o lato waia tatau o le soe te tauna tutu la iai ta ita ilwaenga whaapwhai, ra wiri wai titi ma tepi ngā rewa peka ma le whaipu le Waikato hana rafiti Maibi Clark ilo maulea komiti. Sa longolongoa se ata video Maibi Clark ile whainga le kāmate ile tausanga talwai. Mana maua fo ile le talawhianga yu se tūma se anga le whaipula le leipa Beni Henare ina ua awai ile haka. Pe ona tula iai fo ilo maulea komiti na mafua na whaatulanga lea mata upo. Ona oni atu ngalunga na whaaleo atu ile komiti ele New Zealand First National Male Act e winga inga yu inga whaipule le whaitaunga mua o le pili. E to olima ni leo na manunu ai sa taawale sa taulele ana tau mwhai e sola ese a o tau mwhai leo e tahau fi i e po ni lawa hat i le po ana po e wha ni taawale na taso ai lea taule lea e au fi mani taawale se tolua leo na mafu ana tule leo ona o sali po te wha apea na masalo mia ana mionga o tau fi e lea taule lea e wha iwa tau sanga le matua mai tu la ai le wha amsinonga i le Hunt Valley lea so e leo ni manu anga titele na afia ai leo e to olima.
E to olua ni tangata na mau o mali leo se whale Roseneth i Wellington i le pōle a songafua na whaalia le leo su e Hayley Ryan na mau e leo ia tino mali leo e lua na Sāmoa Ryan e leo iei se tūlanga i ono lamati ai tangata lau tele mai lea mata upu maolo o whaau wau su enga. Ua whaailoa e leo le suafa le ave taawale o le upa le ana maliu se whaalawalawe tau taawale Wellington i le masina taluai ma o Ellen Nancy Ferguson e fitu lua tau sanga le matua mai loa hat o taawale lua ia na la vive i kai whara i le pō o le aso toona i le aso lua sfulua mati na umai le olo Ferguson o lana pāsese ma le ave taawale mai le isi taawale na ave i le whale mai na whaamani e le upa o Ferguson o se tasi o ala tau ave taawale o lo whaawau pea la tau se enga. E te tau na awele whaamomua le pupa i le tau singa o tangata aile o tupe pe ona saunoa i tangata whaingaluenga na solo tite ona o suinga e ono tutupu i whaatulanga o taimi na whaia le pupa o se au nanga tele o whale e tau si tangata mātutua i le atu noo. Na fola sia whaafautoanga i le pupa se polo kalame fō o taimi e whaapea e whaamauti noa e whetau i le whaatinonga o le tau singa o tangata mātutua whaapea ma au nanga ma tō mai o le au whaingaluenga i mana onga o tangata mātutua o lo ono fuai. Wana na fina whaiele tite e lau whaingaluenga le pupa o lo o awai tutono iuni i no fuanga au tua le kampani au kilani. O le whamatalanga le pupa i le leitio New Zealand o le whautuanga le o fola si atu e mawhaiona whaupopo i tu la whaatulanga ina mo le vainga o tangata mātutua pe a mana na o iei le au whaingaluenga ma ua i oi fo i le kampani o nilu i tau tele le whiangai mani suinga ai o lo o tu atu pia le langolango i ala tau tangata whaingaluenga e au fiele whaalau tele o se pili o tai tau a awa tuaini o la tau vinangalo whaalia i lea whautuanga ma o vaenga umaia o whaatala noanga. I taalonga, sa whaalia le Team New Zealand o le ale tali malo o kilani le tuungawa o le America's Cup ina ua le mawhaio na langolango ina i le malo o le masina na te ene ina whaamaoni ai le whaanaunonga le awa New Zealand ma le tātaki Auckland Unlimited o se la lalpule ngā nua o kilani ina ia whaia le taalonga i tutono New Zealand. I se pepo whaamatalanga i le asolua na whaailoa i le Team New Zealand sa sa ili iso o se avanoa e mawhai ai o na tani malo au kilani i le ipu lona tolu valu o le taalonga ma le malamanga e mawhai o na tupu pe hatu o whaatasia se langolango mai vaenga whaatu maoti o pulenga whaaloto i whale ma le whainga malo tele pe tai e le tu ua le whaatu penga o isi vaenga e aona ave iei le whaamua e nei taimi whainga tau le tamau ainga na whaalia le awa New Zealand le whaano noa pe tai e malamalama i le mafuanga ua whaia i le malo le whaiunga mo le America's Cup i au kilani i le lua whelua fitu. Tala fauia mai le si ufonga le lau mua mo le nei tai ao.